suwa mallulla majella imata llaqtanchikpa awqankichik wawqillakuna paykuna kayna chaykaramuchkanchik Rimarininchik nisqan programanchikwan kunan tarikuchkanchik 12 de diciembre killa programañam punchawkuna illaykullachkan munakuykunaykichik taytanchikpa hatun taytanchikpa sutinpi chaynaqa willakuykunaman riki. Arkay política o elecciones regionales municipales nisqanmanta rimarisunchik wawqillakuna paykuna. Arí Congresopa makinpi kachkarqa riki kay proyecto ley kay reelección de alcaldes gobernadores regionales, reelección yaykunankupaq, pero qhawasqanchikmi no wawqillaykuna pallaykuna mana kanchu. Incluso riki suyachkarqaku kay segunda votacionpi ichapas kaykullanman y chaywanqa hay posibilidad nispanku nichkarqaku un caso Huaycuscurima y wakiqkuna riki reelegiyta munachkarqaku alcaldekunapas provinciakunapi munachkarqaku, pero kay segunda votación nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna chay reelección tukukun. Ma kanqachu reelección de alcaldes ni gobernadores wawqillaykuna pallaykuna 70 votowan rechazaykunku. 70 votowan wawqillaykuna rechazaykunku. Riki porque mana riki haypanchu voto riki kay reforma de la constitución nisqanman wawqilla faltaron votokuna riki chay 35 votos en contra kaykullan riki 5 abstenciones, entonces mana voto haypanchu wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa riki archivanqakuña archivanqakuña utaqchun kaqllapas mesaman churanqaku, bueno, solo 70 votos no chaynalla, pero 70 votos allin achkasu wawqillaykuna pallaykuna allin achkasu, pero faltaron ya, faltaron wawqillaykuna pallaykuna. Kay votokuna mana haypanchu nichkankumiki. Entonces kay presidente de Comisión Constitución Fernando Rospigliosi riki pay nichkarqa kay gobernadorkuna ya reelegikuchunku nispa riki reelegikuchunku chaynapi riki paykuna hinalla tiyanankupaq ña riqsinkuña riki gobierno regional municipiota ya chaynaqa riki siguichaykuchunku riki nispa riki plantearqa riki pero mana ya wawqillaykuna pallaykuna hayparunchu voto chay reeleccionpaq riki. Kaywan nichkarqaku riki como ña yachankuña hinaspaqa riki profesionalkunaña riki kay gobierno regional ukupi kay municipio ukupi riki porque kunanqa mana yachapakuqchu yaykunqaku porque de frente riki trabajastin riki nispa nirqaku riki, pero sichum suwa gobernador mana allin gobernador hinaspa chay mana allintachik hina sigunqa. Ay wawqillaykuna pallaykuna, entonces kaynam kachkan kay asunto mana hayparunchu wañukun wañukun paqwayta kay reelección de inmediata de alcaldes y gobernadores regionales. Elegikuyta munanqa samanan riki, samanan obligatorio riki. Chaynallataq riki wawqillaykuna panillaykuna chaynallataq kay yunkamanta kay willakuy chayamun kay Brain chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna padrino kasqa riki padrino kasqa quinceañerapa riki kay jefe de Divincri, director de Inspectoría Policía Nacional del Brain. Natin como padrino de quinceañera, yachasqanchikmi quinceañeraqa chambelanniyuq, imaninmi chay wakiqkunata chambelán, chambelán ninkumi, pero chambelanqa chay compañaqnin, pero imata ruwarun kay kay padrino jefe de Dininca y director de inspectoría de la policía. Llapan chay paypa mandatonpi kaqkunata riya kunanmi chay chambelanman rinaykichik obligatorio. Kachkanriki ayqaday chay ayqadaypaq munaraykichik qamkuna chay compañankichik. Todos uniformados con todo, todo qamkuna riki imaynam escuelapi graduakuspaykichik uniformakun chay uniformasqacha riki subinachayta riki o sea mana subina ninchu no kay nachayta riki kay padrin padrin ayqadachayta nisunchik kay ayqadachayta riki kay festejaykusunchik nispa riki wawqillaykuna palaykuna obligaykusqa. 20 agentes del Comando de Élite de la Policía Nacional, agentes de la policía obligados. Ah, chay quinceañerapaq ayqadanpaq. Pitaq kay wiraqucha jefe de la Divincri, tayta coronel PNP Juan Douglas Chia Arias. Ah. Hayka pasakurqa chay qayninpa lunes punchaw 9 de diciembre kay qaynin pacha wawqillaykuna panikuna kay lunes punchawllata kay pasakun. Ah, mana unayraqchu lunes punchawllata kay pasakun. Hinaptinqa allintachu ruwarun kayta? Mana riki wawqillaykuna pallaykuna. Voluntariamente policiakuna ñuqaykupas compañasayku ya nispa rinman karqa. Mana imapas pasakunmanchu karqa, sí, voluntario, pero obligasqa kaspa riki siempre quejakunku riki obligawarqam nispa riki mana riy munaqkunatapas obligaykurqa riki maypi chay pasakura kay Kimbiripa wawqillaykuna kay distrito Kimbiri, provincia Convención, región Cusco, más riqsisqa como Valle de los Ríos Apurímac, N. Mantaro, más riqsisqa como Brian, riki Brian. Kay pim chay denunciaron justamente compañarqa riki warmin kay policiakunapa riki imaynam qusaytaq obliganqaqa acaso chaychu debernin señor comandante? Claro, policiakunaqa mana pipas maypas rimayta atinchu riki porque inam chayna riki mandopiqa riki mana rimayta atirqa mana quejakurqachu porque chay quejakurunqa hinaptinqa ya problema yaykurunqa riki. Entonces imata rurarqa wawqillaykuna pallaykuna nirqa riki este warmin quejakurun warmin. Según denunciasqanman hina 40 policiamanta 20 riki incluso amenazaspa riki amenazaspa riki kay coronel Juan Douglas wawqillaykuna pallaykuna nisqa riki qam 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 qammi compañanki kay fiestapi como chambelán nispa riki a la fuerza wawqillaykuna pallaykuna. De chayñata riki de acuerdo a la esposa del coronel Chía Arias, jefe de Dirección de Investigación Criminal zona zona y jefe de inspectoría payriki nin ari lliwsi llapa chay personalta obligasqa chay la coaccionado ninku riki obligasqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki nin chay ruwasqanmantam ña cambiarunkuña qusayta. Imaynanpi porque amenazawarqaku kay rurasqanmanta nispa riki claro pi mana amenazanqachu y ña chayarachinkuña riki kay quejata riki chaykuna lluqsiramunña riki hasta ñuqanchikuna yachananchikpapas riki. Incluso chay obligaykusqa riki iskay 40 kanku chay 40manta riki la mitadta porque mana llapallantaq pusayta atirqataqchu. Qam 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 rinki mana riqkunaqa bueno ya castigo kanqa nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Castigo kanqa hinaptin policiakuna imananqama munay mana munay este rirqaku riki chay huknin riqpa warmin denunciaron wawqillaykuna. Chaynata nichkan riki mana chayllachu mana chayllachu sino que riki qullqitapas mañakusqaraqtaq. Sapa chay 40 gentemanta ya estoy de padrino así que tienen que aportar señores aportanaykichikmi nisparaq riki. Y wakiqtañataq ya obligasqa chayman rinaykichikman bien uniformaditos nispa obligaykusqa. Wakinta qullqita mana wakinta sino qullqita mañakusqa y chay 20taqa pachakuspan uniforme uniformenwan pachakuspa chay quinceañeraman asistinanpaq riki mana riqtaq ya castigaspa riki. Haykatas mañakusqa sapakamapata a ver 50 soles cada efectivo. Imapaq chay qullqiwan riki rantichimurqa cintos, cordones, chay quinceañerapaq chaynapaq hina manachu brigadierkunapaq warmakuna brigadierkuna kanku Hinaptin churakunku wachakakuspanku anchaytaya. Chayta rantichisqa wawqillaykuna palaykuna. Hinaspa nirqa ya cada uno chayta rantichikamunkichik hinaspa alquilamunkichik chay pachaykichikta mana rantimuspaqa ya nispa riki obligaykullasqa wawqillaykuna palaykuna. Chaykama kay chayan riki. Bueno, chay chaymi kay policiakunamanta riki kunan tuta rimarina kanqa riki. Chayñata riki wawqillaykuna palaykuna chaynallataq kay willakuypas chayarimun. Cuidado, cuidado, kay suwakuna wawqillaykuna palaykuna kay foto riki publicasqa kaykullachkan kay foto puririykuchkan wawqillaykuna palaykuna pikunan kay iskay suwakuna wawqillaykuna palaykuna. Paykuna riki microkunaman siqachkanku riki. Siqanku runakunata chaypi qhawakachakuspa descuidadota celularchanta quitallachkanku riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces diferentes rutasman qispichkanku. Chaylla paykuna sapa rutam qispichkanku ya pasajero hina kaylam waklaw waklawam kaylam corrikachachkanku. Celularta suwakustin rikunki kay iskay wiraquchakunata hinaspaqa denuncianayku wawqillaykuna palaykuna utaq ama asuykunaykichu ha utaq ninayki ya señor riqsikim ya imapas chinkarun hinaptinqa qamtam denunciaramusayki nispa riki nina wawqillaykuna palaykuna riqsinanchik kay wiraquchakunata redes sociales nisqanpi riki kay publicaykusqa kachkan paykunapa uyan wawqichallay panchallay. Entonces, cuidado, cuidado kay Ayacucho llaqtapi kaqkuna. Bien, wawqichallay panichallay, bien, más rimari riki, más rimari kay programallanchikpi. Wawqichallaykuna panichallaykuna San Juan de Miraflores, Lima lawpi San Juan Miraflores, chaypi riki wawqichallaykuna walaykuna wasi escuela nisunchik, escuela wasi wichiykun. Hatan wichikuykun wawqillaykuna palaykuna hinaspa riki suqta warmakunata ñitirun. Alto techon wichikaykaramuspan. Chay pasakun riki kay Colegio de San Juan Miraflores nisqanpi. Y chaysi riki chay wichiykamuspan ñitirun warmakunata, suqta warmakunas kachkan kirisqa wawqillaykuna palaykuna, chay suqta warmakunapa hawanman riki wichikaykamurqa chay hata riki chay tiqakuna. Chaymi nichkan ari kay institución educativas wawqillaykuna palaykuna paqway laqlay laqlayña chaysi kikillanmantaña wichikuchkanpas ninku riki wawqillaykuna palaykuna imatataq ruranku autoridadkuna? Nada. Mana imatapas rurankuchu. Kanmi kay instituciones educativas nisqan chay refacción ruranapaq chay qullqitapas imapiya gastakun kay director de institución educativa. Apapa qullqitapas mañanku, cobranku chay qullqikunatapas imapiya gastanku. Entonces, mana chay kayqa pasakuchkan kay San Juan Miraflores, Limapipuni kay San Juan Miraflorespi kay institución educativa wichikuykun. Pero hayk'aqtaq chay instituciones educativas kachkan llaqtanchikkunapi laqlay laqlay apenasllaña sayakuchkan. Hatankunapas tuqullaña chaynapi warmakuna yachachkanku parchaykuspa parchaykuspa. Hayk'ataq wawqilla Vincho llaqtallapi, Azuco llaqtallapi, icha llapachallan instituciones educativakuna kachkan modernos. Modernos, super modernos, chay modernopiqa warmakuna yachachkanku sumaqllataña manamiki wawqichay panchallay. Manamiki. Entonces, llakiypaq wawqillaykuna palaykuna kay gobierno riki abandonaykun riki kay instituciones educativas nisqankunata. Arí kachkanma modernos instituciones educativas llaqtanchikkunapi chaytaqa riki sumaqllataña qawanchik. Por ejemplo, Vinchos llaqtapi achka instituciones educativas modernos kay pasaq killakunapi kay punchawkunapi incluso wakiqtaqa ariykunku wakiqtaqa hinallaraq ruwachkanku, son modernas instituciones educativas. Allin son chay riki wawqillaykuna palaykuna, pero mana llapanchu riki. Kay gobiernotachi nichka ya poco a poco kay mejorasunchik kayta kayta kay institución educativata nispanku riki. Pero imataq pasakurunqa kay institución educativawan chay hatan wichiykusqanwan? Seguramente yaykunqa estado de emergenciaman riki y manaña estudianqakuñachu chaypi warmakuna. hasta kay o módulos nisqan posiblemente instalanqaku chaypiña riki estudianqaku armakuna rikaw. Mari, mari, wawqillakuna, paykuna, mari, mari, kay programallanchikpi. A ver, kay willakuy riki. Ay, Jorge Montoya. Ah, ¿qué tal, Jorge Montoya, rikao? Ay, kay mama Boluarte, mi kay debate de pena de muertito wawqillaykuna, pallaykuna. Churaykamullanku rikao, como cortina de humo, según wakiqkunapa rimarisqanman hina rikao. Cortina de humotaq llumpayta riki chay cofremanta rimachkanku, mana chay cofrellamantachu, sino llumpayta rimachkankutaq riki. Defensa medios de comunicación, kay caso de firmas falsas, chay uyan operachikusqanmanta kunan riki ya mejor kay pena de muerte pe ocupakuchunku, chaymanta rimakuchunku, ama chay uyaykuna operakusqaykunata amaña yuyachunkuñachu nispa chaymi chay cortina de humo wawqillakuna. Y kunanqa kay Montoya, Montoya qallaykamun hinaspa riki retirakusunchik chay Pacto de Costa Rica nisqanmanta y hinaspañataq chay pena de muerteta kay Perú suyunchikpi churaykusun nispa. Tapi mama Boluarte, mama Boluarte igualito. Pena de muerte kachun nispa rikao chay warmakuna violaqmanta nispa rikao. Kaypi nichkan, incluso kaypi nichkan presidente de la República, nichkan llumpay allinmi chaykuna, chaynapi kay Perú llaqtanchik desarrollakunqa nispa, o sea, chay pena de muertewansi desarrollakunqa. Chayna nichkan rikao. Bien. Huk Boluarte, huk Montoya riman pena de muertemanta, o sea, chay wanchisunchik chay runakunata nispa, debateman yaykunku, parlayman yaykunku. Pero huk Antauro nin, huk Antauro nin riki, pena de muerte kachun, chay presi delincuentes. No, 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 chay Antauro runaqa loco runa. Chay Antauroqa imaynamá, a ver, chay pena de muertemantaqa rimanqaqa, imaynamá jefinchikunata, jefes de organizaciones criminales chayman pertenecen, jefechanchiktaqa imaynamá wañuykachinqaqa. Yanqaña locoyakunku, anchay rimasqanmanta kunan hasta partido politicontapas chinkachisunchik, qarquchisunchik, amaña participananpaq leykunata ruwasunchik ninku. Imaynanpitaq kay Montoyata mana chaynintachu ninku. Señor Montoya, qampas chay Antauro hinaña chaykunamanta rimachkanki nispa. A ver, kayna rikao. Kayna hipócrita rikao wawqillaykuna pallaykuna kay política rikao. Paykunapa conveniencianpaq kaptinqa tranquilamente imamantapas rimakunqa pena de muerte. Pero un Antauro nin rikao, vamos a fusilar a los presos delincuentes. No, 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 nuestros presos delincuentes son sagrados. Son ladrones de cuello, corbata, pero son sagrados. Pena de muerte, chay huknin casopi, ahí sí, hay que aplicar nomás. Chaynatam runakuna piensan wawqillaykuna pallaykuna. Y kaywan musyachikuchkanku, yachachikuchkanku riki kay wiraquchakuna riki, convenienciero. Conveniencianpaq huk Montoya, huk Boluarte ninman ya vamos a fusilar a los delincuentes. Vamos a no fusilar a los delincuentes, no tengo ima pasa con. Sí, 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 debatisunchik allinmi chay preso delincuentekunatapas wanchisunchik alanga. Pero, cuidado, mama Boluarte, resultó también un preso delincuente. Alan García, Toledo, llapachan preso delincuente. No, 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 jefechanchikkuna paykuna mejor no. Chay preso delincuente asesinaq o wañuchiypa baleamunaqa, eso es un loco. Kayna wakna, es un antidemócrata. Es un anti imakunata ninku anticonstitucional o antisocial o kay runaqa kayna wak tukuyta ninku. Si, si aplicanqaku hay pena de muerte hinaspaqa lliwpaq yachay jefe de organización criminalkunapaqpas aprobachaykuchunku ya. Chaynapi quizá kay organización criminalkuna chinkanmanpas riki wawqillakuna panikuna. Chay preso delincuentekunapas aprobachaykuchunku ya kay congreso, pero manay munanqakuchu porque chay preso delincuentekunaqa riki jefenkumiki kay como caso de mama Boluarte riki. Si bien cierto es títere, pero jefami kachkan, títere kaspapas. Paymanpas chay pena muerte hayparunqamiki. Tenqa mana, mana, manam chaytaqa qunqay ñuqamanpas hayparamunman. No, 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 ese es de locos. Chay Antauraqa loco runa mana valinchu chay chayqa pena muerteqa prohibido. A ver imaynamá chaytaqa rimanqaqa. No, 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 no. Ama chay rimananpaq mejor partidunta chinkachisunchik, mejor payta chinkachisunchik, mejor payta paqwayta punkuta wichqasunchik amaña nunca candidatananpaq. Tapus chaqay leyta ruwakuy, mana kayqa yanqa rimaychu, chaqay leyta ruwaykunku. Chay rebelión, delitos de rebelión, chaykunawan acusasqaqa ama candidato kanankupaq. Está claro, kay wawqillakuna. Mana yanqa rimaychu, rika mana yanqamanta parlaychu, astawanqa imam kaqta kaypiqa rimachkanchik, wawqillakuna panikuna, imam kaqta rimachkanchik. Chay pena de allintan partepiqa rika. Chayta aprobarunmanku, salía Corte Interamericana de Derechos Humanos, hinaspa chay pena de muerte ruraykunmanku, Antauro yaykurunman, hinaspañataq chayta rika utilizaykunman. Llapachallan chay delincuentekunata rik fusilaykunanpaq. Allintam huk partepiqa karunman, pero mana yachanchikchu imam haykam pasakunqa riki kay hamuq eleccionpi rika, porque llaqtapa riki emocionista runa engañaykuwanchik riki, quizás riqsinakunchikpas o riqsinchikpas mediante política riki, payqa allin runachus allinta riman política, oportunidad quykusunchik ya, ya, votonchikta quykusunchik. Hinaspañataq corrompikuq yaykurun riki. Porque chay campaña hora riki engañaykullawanchik. Tenqa wawqillaykuna panikuna kayqa riki. Kay partemanta rimarispaqa wawqillakuna más oportunismo wawqilla, oportunismo mana chayllachu sino cortina de humo nichkantaqmi cortina de humo. Chay cortina humo kachun nispa rika. Imaynanpi chay cortina de humo porque kay chaqay nichkanchik chay uyan operachikusqanmanta chay cofremanta chay rimaykunata pakanankupaqmi riki. Huk temakunata churamuchkanku. Aw, aunque aprobasqa kanqa mana aprobasqa kaptinpas ya que entren en debate nisparaq riki. Pero Antauro nin riki, pena de muerte, no, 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 eso no, ese es un loco. Mama Boluarte Montoya riki nin, ya pena de muerte, eso está bien, hay que debatir. Pis ganarunqa. Chayna kachkan kay llaqtanchik, kay sociedad nisqan wawqichallaykuna, panichallaykuna. Chaynapuni makullachka. Kay continuaspanchik wawqillaykuna kaymanta continuaspanchik kaypi Boluarte nichkan rika. Allinmi, llumpay allinmi, chay llaqtanchik desarrollakunanpaq. Llaqtanchik desarrollakunanpaq wawqillaykuna panaykuna tukunan chay delincuencia nisqan chay mana allin ruray. Kay llaqtanchik ruraqkuna chaykuna tukunan wawqillaykuna. Manachu chay pasakunqa mana mana tukuptinqa mana ma kanqachu chay desarrollo. Porque imaynanpi chay corrupcionpi chay qullqi tukukuchkan, Corrupción kusapim tukukuchkan wawqichaykuna panchallaykuna chay qullqinchikta. Chaymi mana haypachkanñachu. Chaymiki manaña haypaq hina kachkan wawqichallay panichallay. Chaymi kay sasachakuykuna. Kay delincuencia hinalla kakuptin, policías delincuente, congresistas oportunistas delincuentes, gobierno igual, oportunista delincuente, ministros igual, hapichkanku chay politicata kay sistemata. Pero mana wiñaypaqchu kaykuna kanku, chaywan consolakunanchik, mana wiñaypaqchu. Kay política nisqanqa tukurullamiki. Manamiki wakiq ima niswantaq kaypi, a ver. Bueno, simplemente wawqillaykuna pallaykuna, es oportunismo. Wakiq nichkanku kay asuntota, ese es populismo. Chay pena muerte kay Perú suyupi puntaman tanqayqa, eso es oportunismo. Nispa rikaw. Bien. Presidente del Congreso, tayta Salhuana, Salhuana, amigo Eduardo Salhuana. Pay ima nintaq kay pena de muertemanta, kay Pacto de Costa Rica nisqanmanta retirakunanchikpaq. Payriki nin, nin wawqillaykuna paykuna, chay Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanmanta lluqsiyqa sasa sasam kachkan. Nispa rikaw. Según paypa chay grabacionninkuna uyasqayman hina ninriki. Facillam rimaruyqa, pero hurquynin chay papelninkuna hurquyninkuna chaykunan sasa nispa. Allinta rimarin kay presidente del Consejo Ministro, no, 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 presidente del Congreso, Consejo Ministro me pasa, presidente del Congreso, chaymi que wawqillaykuna pallaykuna kay politiconchikkuna riki yanqa yanqa rimaykunawan yanqakunawan rikawan paseawanchik. Incluso nichkanku eso es cortina de humo nispanku. Bueno, imaynapas haykanas kachunña nikuqa. Entonces, según nisqanku, mira, está difícil, dice, difícil. Pero no imposible, no imposible, pero difícil. Pero chaykamaqa killaña, iskay killaña, 15 ay, ay, hayk'api apuraykunqaku. Bien. Incluso kaypi nichkan Alejandro Cavero. A pesar de Cavero, riki derecha casta, Congresomanta hapiq masin. A veces más rimarinapaq manaña rabiayta munanchikñachu. A ver, kay caso de Morgan, kayqa sapaq casoñam, pero Morganmanta noticia. Qam riqsirankiraq. Kay derechos humanosmanta riman kay Morgan hinaspa ima nintaq. Chay derechos humanosqa runakunapaqmi, manam ukucha uyakunapaqchu nispa. Ima nintaq kay derechos humanosmanta kay Julia, Morgan Quero? Chay wañuqkunaqa, chay wañuqkunapa ayllunkunaqa, chay kirisqakunaqa, o sea, chay protestakunapi mana kay wasinchikpi chaskinapaqsi. Ratas nin chay protestapi wañuqkunata kay regidor. Regidor ninchu, no, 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 kay Regidor nichkanchik kay ministro de educación mana regidor kay ministro de educación Morgan Quero payriki nin chay protestapi wañuqkunata kay Ayacuchopi chunka wañuykullanku huk lawkunapipas chaymi yaqa pachak rika masninraq pero en realidad sietellata rika pero kay chaykunamanta riman hinaptinqa kay rimasqanmanta wawqillaykuna paykuna diferentes instituciones ratakunam kay protesta ruwaqkuna chaypi wañuqkunaqa nispa rikikurqaku. Chaymi kay Julián Julián nichkanchik este kay este Morgan Quero Nico kaypi imanintaq kay tayta Salwana tapuptinku chay uywanapaqqa uywanapaq kay wañuchikuqkunaqa chay wañuchikuq porque chaymantapas rimananchik kachkan entonces kay wañuchikuqkunaqa wañusqakunaqa chaykunaqa ratakunam nin rata nispa wawqillakunapa chay protestaqkunata publicaqkunata chay kay gobiernopa contranpi kaqkunata ratawan sutichaykuwanchu wawqillakuna paykuna mana cuenta tukuspalla chaykunata uyarichkarqanchik. Incluso kikin corrigen manam chay wañuqkunamantachu rimaraniqa chaymantachik tapuwachkan nillarqani huk lawmanña richkani nispa riki. Ratas niykurunku chay protestaqkunata wawqillakuna paykuna kay Morgan Quero. Ministro de Educación, mana cualquier runachu, es un ministro de Educación, manataq kaypi niswanchu profesional kay norma, eso simplemente imayna chay conciencia wawqillakuna paykuna kay runapa chaynapi chay tanto riki wawqillakuna paykuna kaymanta rimay kachkan incluso diferencia como Defensoría del Pueblo, ahí está, Defensoría del Pueblo niriki chay tayta Morgan Querota Ministro de Educación kayninmanta qallana mana kasukusqakuchu ya como ya chin tinkisqaña. Ahí está don Morgan Quero. A mejor audiota uyarikusunchik, audio video creo tenemos. Chayta uyarikusunchik. Mañana copiakuruspapas manataq. A ver, vamos a mejor escuchar el audio. A ver, un ratito, un ratito. Qamkuna niwaqchikpas manam chaytaqa kay gobiernota chiqnispanmi nispa kikinpa rimaynin wawqillaykuna paykuna.